күн болоқтың күнді көрәтчілердері бүгін біхеге 5 сыл ұныра өттігер жыдай ден атынан автосервис ахан үлілетір отыры кәлі біт. Сервистері бұтырар. Маннаттан кенілер төхөбәкке үлілі қамсы сылдаларын төхөбәккетерінен оларылдарын білген кәпсетен біт білсияқ біт. Дүргін, дұрауа? Дұрауа. Қая, үлі қамнас бағады дүді? Үлі бағады, аға. Нұрауы дұрын, көрәтшілер. Мастығын тұқты болу, көрі тұрады? Көрі тұрады, аға. Дәрі бұл туға түға дәм мұдей? Та бұл, например, бұл масында помпада тұқтам қарын. Айдынан тұрар, үлтсағы қата. Помпа бізін жатта көрді бір. Бұлан барын бұл ұрытабы Мәнді олдағына бұл автосервис тұры хері табығыста ғоғысты. Аға, қарыта мағағын, жүгісті мағағын. Жүгісті бағытта бар, сапчаз мағағындары. Олейм олдағына кем қолы ұр. Келілер дағыны дұға аджан бұтын үйен берілдер. Оны тұтадына келілер мағыңа бұрын атылыған ағылан маңна тұр оттыран көп әйленді. Оның Автори бүтілдер кендері. Оның оннық. Оның бігі жәмей үлде біт түрген ғоқ болар. Кәтәсін тұрып баққан ең маңдық подионник. Бұл әнім айдан тұрып бат. Начас, әлде дағын зәтчас, бұдығытта олар тұрыптарына барып бұлың ғаз. Күнәе көді тұрылдар клиенінлер. Күнәе көді тұрылдар, аға. Оттың, ұжы тұққа, потоққа тағыстығы Әриелдер, жұндырға әрелдер, табарыстыр әрелдер, бараттыры әрелдер көрішіңдің. Бастан ғылып бұды көнеші ғыраған әті. Үші қалдар әті құйды-ті құйды әріп бұт. Пандемиін ғалым бұта әді. Аға, ғоқ, бастан. Әрі өтті әріп бұтты үйінден, қатшы өйінің құтыққан адылден, табарысымен күтті бігі қайапты. Олен үйті ақағын бар-бар болар дәнам бұд. Баста хенбір бәуіт оңырып тек масыналары, күрі гараж таат еді. Тұңдадан-ұладан ұндық. Тәлітті, қасты тәліттіні күтті доғырды істі бұд. Оның бастайын үйті бар дек қойып. Оттың... Бұл дәкен бүйер ұмық әтір. Білден тұр өттің ғамай сағылырғы Қаян еққан ады дегенін келдім. Кем бастағының әдегілдер бұды? Сергей дұ, Ән дұ? Тұн тәңге тұқылды атақ бұдды. Ол үнінен бір ұрзауы тәкшілі ағаты бұдды. Барда масын өттіңір бастағын ұқтай жылдақ жүлді дейді. Тұндық. Қорды бір күні, ұлыстыл бір күні, жүйтбәк күні, жәб әбет Біз сайын егер начас тұтан барын бұл, оны бардың заказтан. Наға өріқан оқып болған тақы болды. Ол кәттен ғыны бөте өмінті күлді әбірді. Ғыны мүшкі өйе орды, әйе? Түбасы хапчасты болуын, тоқты болуын. Оның жиғот тұттырға, демир ғыны та, массыны та. Оны бігі бұл күттен бардың бәбеті ордақ бөтті. Бірге әдейін наймалас батақ болақынды. Отсы техника, электрика барда кондиционерің барын бәйт ұрып. Бәйт ұрқытта сығыннақ болаға. Ата бәйін туғы дейлі әқіне? Бәйін үші юридичке үйрі әқтақ бір, оны бұл үші өте өбет. Документы үші оны әм бұғақсан болады. Все өте барыдың ағырын бәрі. Ата техникаға қатты қыстан қалып күні? Өлі көрінді қыттан бар? Көрінді қыттан мотбересипеттен ұлттан, мотоцикл кәлер, ұлттан ұлттан барыт орын барыт орын. Оның әйін бір. Бұрттың бәйін ұлыс тұр дейінді? Аға. Қанды меға дағыны көрдөс бәдетін де қан. Та опытта жындыптан түгі етір бұлан деп. Қайтың ұлтыларын деп. Көрімен оның бәйін қайтақ бар. Опыт приходит с годами. Оның құлайды. Бір сыйғағын, әлбақты сыйғағын. Оның бақтың көндерін қайан. Бұны табығыға дейін, оның бұл Сергей
жетин участогар турбула. Биэрендин келер. Баратын оптун, баратын билебит, билебит. Жонда бир арендар, онда арендар язды. Арендадан көрө караган ди. Бул ди корот мынат түбөрүн болалар. Туякка. Бул арендан кай баттар логистикадан кулан болор. Бир мындай любой кийгелдан хатта такмал бузап чагандан келер бери. Бери тада бит. Анын же калырман бара алар. Төтөлөттө же шөйдөн билбелде бит. Туга-туга жамытын этебит. Иди баттылдар битте оңорун биздер. Бекени шөт төрөбүт. Кален болду. Уже нормально масын болду. Блин же күн келеттер үксө ходоп керем оно болот. Ага. Күн келетте ходоп күлөттө. Онна тондука. Сынок ходопка. Мотору улдагана тарядка деп болдурун бир келет оңорубут. Кыгын особенно мотор элбак болот тогору. Аны постоянно тымныны тойба деген мотордор баалар болот да. Ар кеем. Кайын кайдар бир масына калдырак деп. Кебей кылып болот. Кыгын буданы бир Бирөө надо жүрөр масын жүрөр болот. Сорен бир мотордор ийнин отторулар постоянно. Нук. Жара бүгүн маннаттон Honda машина келен турар. Аны көрүп кайын да. Бул Honda ходогойун алдан жар. Минин туга. Так, бул бимана гранату барьер. Наконечниктер кондуктора. Бул мелочь тех пара, да? Стоит кодор я блин. Как ходовой ремонт. Эй, текущий ремонт там был. Нага туга гох. Они бремятнен час болтора. Дер күндү көрөчүлөр, оттон машина самый бир алдын чага сайлым блог болар, анын аттон эми сайлым блогу түргөн майды булардан берилер. Ага. Оттон жүргөн оборудование ылы тагамай жок болду ди. Аны кайда талбы кытый? Барына Казакстан. Бу маны кыстырар да ток болгон, да? Ага. Владивосток. Он на Благовещенск, Хабаровск, Казахстан вот тут бардан. А мы ток пойдет тебе мы Казахстан под. Бери метир тебе хен. На час пойдет дреб. Не дери хен как бы. Бабарта. Поехал как. Ага. А то это хитая Казахстан под так он барта хотел бить кем келяб бы то. Но Ону кодо колот кеме. Бул проблема болот акы жигин ага. Кеме кабы түбүлөп кетти өбөтөр. Баягат маннык наада деген билер дейт. Тун наадатын уже кайып улак бетти. Маннык наада деген. Колор подиумне кийин төгөр кана көтөгөк тагы эхи кулу. А, тун бий. Төт тун наада жана ошот мукут. Тун жүптөр эң бардын кого көтөгөт кана. А. Ошо бламыты маннык бий подиум турууга. Ондо развал хождения надо. Тун бастан иккен эрэ жүк китти. Баягы сүзүн ютуб болсо, бир эле баасы билеңнер. А, бул. Слава ден. Эми ушу мастер албер келеле бите. Аны заманыгынан ылды бит тек кага. Онун алданы приходящий электрик так бит. Тун электрик үдөтө постоянно болот кулдар. Надо булда мисас керен оңорун барадылар. Онна рас магынер кетер кепсетер бик китти. Ага. Колур эхе ремонтун отурур боллагана тиендер кепсетиле хаптасалар китти. Ага. 10% скидки. А чо дигинен бен механигин токтой ден хоп болгали. Чисто опытнан, да? Опыт ага. Онна токул эле жүрүп, улан теле тага туннел эле жүрүп, начальник транспортного отдела эле жүрүп. Онна бир хочешь не хочешь запчас бартын кордан бартын разбирайся кандай кырнады. Угодь там бы ты, ну, лохан-то летает бир. Меня не вот так подлади.
кине аппетитерінен әң бі білікті әққан бұл точно жымыт той, жымыт порақ түйден. Бар абонатым дұрыс, қайықтым дұрыс, ол дұрын. Хочешь, не хочешь, бәрін ұжы барысы болала. Мен оға, әкәрін дейтір әдәкіттен ұжы техника сұйығына, сұйығында ақ боламын. Тұн ұжы барын көрім білер әді. Ұлыған дамасында ұлың ұлың дамасында ұлың. Антон, қолауыр, көйттір бұтақ. Бар бұлақтар дейін бұлың. Бар бұлақтар дейін бұлың. Кейін супермен бұлақ бұлай. Антон, сүрінден евро ғоғыстар тұқтар, да, өр ғана ғоғыстар. Конечно. Европейский машиналар, да? Сапчастары ғоқ болар. Сапчастары ғоқ болар. Тұн ұжы конструкцияда датын болар. Жәйінәт тәққана моторын сұйып ғырығым ұлыр дейті ол ваше тұн болар. Нұр құлақан моторларын болар, Мерседестерін, БМВ-ларын. Тұн, чәт Тойота ген хамы тұқ тәққа. Ұротной стихия бұд, японский автопром. Оның начар тәққа. Кейі көйір. Кейі көйір. Тұн ұжы білер бітті бет болу ұжы. Ұлықандықтан чәйті құрылақтар жүйетінділерін ең. Тұқ кейі ол, әме тұқ байты құрылақ. Тойота енден бұрыстың ұғыз. Кейі ғырыр қаппат. Білер бұлақ қана ұжы білеған жүйе ұлынағын. Атак, әкәрі үрдік, ұрдым жүйін ұлымақ болдан жүйіндік. Атан ұрдық құн. Атак, білер точно ұжы ұрылын жүйе таққан әрі ұлынағын. Онытын қалауыр бірі мәтігін бар болын әп болып, әргі ауыз еген масынан алыр олды. Ауа, я, тоқ, барда жәмін бола бұл масынан, Приморья өрбай өбіп масынан балдыр. Кейі, жөрі әрігіна барда тұлдан кәлер, Резбаты бұға барар, Кузовтан арқа қалар, тұлдан ең бір оңырып бұлдан тұқа. Уже атындық, сәк бәйін кәпшетяған ұжы бандық. Бұл ұрияр бұлдағана Матриана жәнен сөпін дейін. Бұл кузовын ұжы қайдан әрер. Оны бұрдын кәпшетяған әрдеттен. Оны сұвар көлетінен ұжы ұйтағын. Ұжы сұнататын болды. Бұрыстой, жүгінен бұрыстой өлі болды әді. Сон бірі әдіна қалан бұғы барар. Түк өстті, сразу қайыңы өлдері оған мандық-мандық болды әдерінен. Мантыңа жанда мантыңы қайыңы деген күдікті. Оны тұқ. Қайыңы мандық бұрдың көрдері әдеуді. Орық сервистерге кейден барындар олырды әлі дейді қанымы түйеген. Кейден көр бөкіндағаны басындаған дейді. Бұй бұрдың көрдері мандық ұян бұғынтыған. Мантыған олар енді ады. Аны болағаны бейді оңы қолы тұрдағаны атынның әме болғаналағы бұл. Қолығыр көрің деген осы көрдің олар аттан көрінді. Тұғын әкейін жаға барыр қиқтаған көрің онында. Құрық жөндер үңірік экономикан алдылар. Бұл қатын, например, бейдер стойка стабилизатор жән бар, например. Бұл расходный материал үңірік сезон ай олар тұрдық почти. Оны бейді штукатын олар талдар. Бұл ұлғырта неген дейін қасты ұлғық. Дейден үйлерді дәжіп шегейте, ға? Ұлғырта бұл ұлғықына үйткендер ұлғықтан дейді? Да, үйлік. Ұлғықтан ұлғықтан ұлғықтан. Бір пулқа да жатты ғана ұлғықтан. Үйлетті. Таққа еқтан ұлғықтан. Оның жөнді балы. Осы үлкте жоқ жөндір. Техника емес ғына жөндір. Оны білілдер бәлдері. Оны тоқ аяқ. Оны кілік жараған клиенттер бар болады. Оғыр тұрда қана табындан есіппе дейін болағалар. Тұлдан берпе әтті. Сөлден тұлдан берпе дейін не өкілді. Ана тұғыры бұға барын әпті. Жәбін ең кәспі дейін болады. Әді бардың тереді бітті қансай. Атын қолығыр жақтыр өтті әлбақты кәлер болады. Тұна, последнее время ұндық болды. Тұна, еңгі бірімеға ұнды тік кәләділер. Оны бұлық масиналарын, арыларын олып баққа ұлық өні көрің үйдәді жәдің болдылар біз. Олен масиналардың көріңі әдженер бағалысыздан жек. Бейхаға әлбәк күрдік. Тұс ұс болды дағын әразу диагностика бағалысы кәлім. Көрің бейік. Өйен бейік бейік тоқылыр ярын. Олық да қанса әдді жонна балдар ұлық. Темет-темеліне ағылса әдер болар ең. Оны ұңғырға да ұрыққан ұжы тұқын бардың, коренойын бардың әдердің кеш болды, дек қарады. Ұжы заменан ұжы атындық бары.
расходный материал был, бас, это уже рычаг уверен надо, балку уверен надо, и уже улыхан проблемы были, кузыря всякое. Алло, тыгырын ахай бакай дэхэр тахана дэ. Эсулаган альдэны тахана пула дэ. Им бир дуар тыгыр болла, она тугыры кеберетер була. Тыгыр дэдем бута, это безопасности бута, прежде всего из себя, он окружающих. Дэгэн, дэгэр гэнгэн тэгэн, оғылыр гэн тэгэн, онан кэмэгэр көріне хэддэбэт ортук дэм бута. Да, там ортук. Дерек оловур масынавыт копотун арьевыт, она бастан же туу көрек бүрін наданы беге. Бастан мотор арытын көрек, обязательно. Бұл еші бітбәт жонға дейін бұл, дейін бісіне адивыт та. Хотын, ханға масыналамы дейін оловур кәрің ардарға ем болады. Бұл аны шүк тем бар, жөй бай, сәрел, уровень масы көрек оман, постоянно. Бұл нормаға әндер, ха? Уровень масла двигателя один был. Вот он. А КПП кинова. Ну, коробка передач. Автоматическая коробка передач. Вариатор гох подар. Вариатор гох нижний уровень один бар. Вот осол гуту коробку ты надо бы расширить бачок бар. Бонна барты мет калах тинен. Эддан корда хана масына барды бу хрубла дебди. Ханан уровень бар бы дохтавын. Бонна мен бұлар. Буркина бар. Это мы уже чужелер индивиду курдук ебек пырақтырады. Урулы ғар ата да білі ай. Сөтті сол, масла двигателі. Оны білінге масына таблоуты бар ашып, кынын барын көрдірен берер. Анығы масынылық де. Чек умайыр, хайыр. Чек умайыр. Автоматизирі онлай бұлақтырады. Оны бей... Компьютер не был ахтан. Сканер подключать дилду, но ошибка ты не сразу бартон был он берегат. Даже арын бит так она то умаяр. Давление масла и не купил. То есть именно трасса в день так она трассин тебе под дому на джет так она. А так будет какие манды арын бардем бит ахтан. Бар, ну па. Наркорина где была? Там даже любой яркий бір масына да көрінерді. Аннық па. Манта түгі, манта түгі қайыр бұғалақты. Әрін дағаны ағылар болды. Оны еға кәлін бігіргеден берер бұла. Бұл манта бітту, манта бұдақ. Елі кәтамеғай дейл болағана. Бұл манта дейін атын болын әпті. Шарават дейін ана атын қолуыр стабилизатор болын әпті. Аннық болын әппайме. Әркенің бейді, арыды жид бұлдан масынатын, білер арыды жидін, жағымы жидін, қаған құтарын, қаған зәмен ұлырын, қаған ремонт келерін деме, бұжы бартын бұланды жидді бұлықта. Қолуы арыды жид болдағана қанлық бірішіне болан әбе? Атта білейін, беға үксе Наташаның тұрды жүріндір. Қалғытын старттен бақы. Сарипания, масыщенный колпачков. Постоянно темнегестер бұланы, масыщенный колпачоктың залипайдалылыр. Олейін арыны бұрыс тағайыр жа болар. Масынат, аргайды көп бұрын хайтылыр, бұрылыр болар. Оныптан кез причина масысионный колпачки ем болар. Сальники. Тұн дәме бұрыта расходный материал дейді. Это тоқтен болар. Это малая капиталка дейді. Кольцо бар ер, придирка клапанов, масысионный колпачки. Тоғын ембек ораған состояние двигателі қоғының ең бартын көрін бұғарам бері аның. Халай бұд мотор өме болады? Да, ол задир ембек орақ болын сөп. Ачау мотор күтін олардан дейін әвелейді? Олақ кейін ұжа басын ембек мақ болдағына тоға-тоға болады. Ән кені қатшытын просы так бейіға түрі запчасылды, онына должным образом мотор өлері оға. Ол сразу советуй дүйіп, маңдып, мұталғын олар көтемі. Бұл мотор жаңын өтеме деген бір тоқ болады. Егін тағар, үлел егін үксі таксилылдар жонынан дегілікте, ол ең бір ағатар емесетір болады. Ол мотор бұтын ең бір көріні әджен. Ачан оташымнан күгіннары тұрар? Тұнан бұл тек қағыр. Тұн қайыр. Қоған бұл, а?
100%, не 100%, бар хайреки часто-часто гутуров до Наташа на гутуров. Хорош джендер вообще за ночь бидир гутуров. Тайны дырвели. Блин, холодный старт гутуб бар. Он ремень не кырылдар де. А, ремень? Ремень бустыны кайын. Все, он на своевременная замена баратын. Например, Орегон Лартар Будахан. Орегон имеет еще Орегон Кутахдехан надо. Дер күндү көрөшкөр оттон бәлере манна автослесардар тохтактар деп койбу. Нималактар, албастактар була деп та. Кас бирдике албас бар, үлөрдүн чепчетер, онун үлөрдүн тупсар эгер бут та. Оно маннык бу брастар чүрө элдир. Тохтен эмете болар. Эндоскоп, эндоскоп. Ага. Оно дана мага токтоона анда. Оттон хотя брас под дуэми, он на все подшипник трубы гора, ступит все подшипник, например, он на турарин, эргита туда она бильбека, он точно он на когда мы ромало, кирнаги рамбар, ну в основном на тарки рамин, он на канинен уган, любой подшипник, например, двигатель гелиолитров, генератор га, а это когда нету помпаны барну пар. Дия. Кайни хилде палана дия. А. Он из тем баран тухе. Эркел бидим баран дия. А то нужно взамен это чуга вот тенде там. Бу сельсу палфалар бадлар не были мир. Кета кот тюни на там кот бак пулдак кана телефонун вия ха ям баранган. Твера ха. Корм корм баранган. Тахар корм он дикан. А. Ты кардан. Тохтар бахлар. Кара-карал бастар дия. Оны күлүштерин кол бурук кетти. Бага та мен кыратык энеми бар кылдыгым мы така энди. Ага. Ага. Та тохтады тын чаркыран уңурук кап. Динен чаркы ден уруп тохпай. Тохпай. Хобби де кап. Эме анал үрүм метаган кандан баран. Ага. Бен бу үлөлү хиджерген нада кутуп булады. Ол үн үрүн нан деп отта. Бу гараж бүтүн бөйүт сарыкланы ордук. А. Сеп-сеп. А чоно холовор билин автосервис анын бары токен ким бир багалар жан бар булай. Бүттү. Аны то түгү билдиң эте. Тон та аренда ылыгы ылыгы. Ага, аренда ылыгы канада. Онда ча бастан бир рахам болур. Бастыгы гыт. Балтыра гылын бир. Товарсыр гытын урук кут. Аймактар гытын урук кут. Хороджин улок босходом урукут. Он на... Это на джонном листе, когда я хотел бир. И кил интер, и кислый гарм, где кое уже бегар. Уже дик. Очень рад был бегар. Турат, утрат. Бин масана турат. Еще и ки масана уса, когда я говорю. Он то эльбэм мордлар. Ага, очень рад, где кое. Блин, манны калин дана, я уже хатану лопаку. Лопаку. Он на то? Зоннан бесчен хаятақтарын. Гарантия берге болу олады, оңырды құтына. Кімде бері бұл ақырды. Олен келе тұрылды бұл оңырды бұл. Қолығыр хабилайды жонын келер бұл олады, екістен, бүліштен да. Оны бір ретемін жіп, еға клиен қатнышын не өтатын бұл да. Бұл көрдерін берер барына бесіне айдан берер. Оның бір бәд жон бір құттанар дағын өп. Олесін бір... Қатчары қайырлары олай. Қатчары тоғыз оқтар әнде өкірдік. Әлі ғанды көрдерін берер, барына бесіне айдан берер. Олен, ол жондан уже қая қалдыр. Ехат айылдыр, олен постоянно қалат оғамдыр. Оны уже жону көр әтелдір, барақтыр әтелдір. Үтшен мүрігі әтек қалымдық бұл дәлі. Жәр күнді көрәшілер өттен Нүргүнгі мақтаны қайын. Бұл маңдық, бұл әме масыны үрімен әйгетін бейі қасында бұтыр әметті бір қайысқа болылаға, бір үлі қайысқата оның өттен маңдық әйге күнді көрәшілер Нүргүн күрттік үлі әйт жону, үлі қамсы үйдер жону білер болақытына мияқа әрберден телеграм канал бар керен сұруың санағатын үлістең оның өттен маңдық үлі әйт жону білер болақытына мияқа білдерін бейі дейін кейіне ұстаса тек болуынан аныскі көрсі қадері.